NET exam to aji Nagaland te students khan karne likhishe. Exam center te COVID protocols khan thik pra chulaishe koi kena janai dishe. Dimapur District Citizens Forum, DDCF pra Saturday laga emergency meeting te faisla loishe Dimapur Deputy Commissioner laga to itia tak jaga pra na hatai kena nutun complex Chumukedima te bodli nakuribi koi kena janai dishe. Panchta manu ke giriftar kurishe, 1000 kg marijuana rupees 4 crore laga duri kena security forces aro police pra Kukidolong September 7 te. Pradesh laga first futsal championship Nagaland Football Association aro Dimapur District Football Association mili kena Saturday din te Dimapur District Sports Complex te shuru hoishe. Sob manu ke swagat kuri ase Nagaland TV Nagamese Prime Time te. Ami Imison Laimchin, etia apni khan ke headlines janai dibo. Rising People's Party pra state government ke hotai center ke poisa namangibi kena GST pra poisa pai thaka to Foothill Road Project nimite chula lobili koi kena janai dishe. Doyang Bridge aro alag kam banabole karone 20 crore pai thaka laga opor te mon khushi janaishe. Hoilebi government ke koishe Pradesh te kam kuribole karone funds nai koi kena kam bon nakuribi koishe. Kintu 2017 pra GST mana shuru hoishe aro GST pra Pradesh laga revenue to bishi uthishe koishe. NFHRCC government ke Foothill Road Project opor te ultimatum dia to bhal kam kurishe, kintu government pra itu laga project te kam nakuri kena bishi deri bhui thakishe. RPP pra janai dia crowd funding campaign to jai thakibo aro itu pra poisa jama kuribo appropriate authorities khan ke di dibo koishe. September 11 tak rupees 1,37,196 jama kuri loishe koi kena janaishe. Myanmar Nagas khan opor military pra hamla kuri kena bishi manu laga jan jaishe aro ghor saman bishi bia kuri dishe. Myanmar military khan janta laga basic human aro fundamental rights khan chini kena loishe, democratic government ke girai di kena. Myanmar Nagas khan laga ghor bomb pra phutai dia video te dikhi paishe. Etia military under te janta khan bishi dukhi samna kuri ase. Nagaland Foothill Road Coordination Committee, NFHRCC pra Pradesh Sorkar ke Foothill rasta opor te andolon to temporarily suspend kuri dishe. Pradesh Sorkar pra mang kura ke namana opor. NFHRCC pra andolon September 13 pra shuru kurishe. PWD, R&D Office Dimapur Division aro sorkari gari khan bera sob ban kuri dishe. Assistant General Secretary Chenitang Hamsoi pra koishe, sorkar pra itu Foothill rasta banabole kadam utha karan andolon to ek bar karne suspend kuri dishe koi kena. Aro Pradesh Sorkar itu kotha opor te dhyan di ase koi kena janaishe. Administrative approval te 20 crore dibo koi kena janaishe. Itu rasta to joldi kam shuru kuribole aro 10 crore to Doyang Bridge khotom kuribole dibo koi kena janai paishe. Ajikali Nagaland te maiki khan nimite 33% reservation opor bishi kotha jai ase. State sorkar pra bi itu opor te bhabna kuri ase, kintu itya tak bi kam te dikhi dia nai. Aji Nagaland TV pra social activist and First Women Chairperson Churches Colony Dimapur Kuholi Chishi ke log kuri kena maiki khan nimite 33% reservation opor huda hudi kurishe. Chishi koishe Nagaland te statehood pai kena itia tak ekta maiki pra bi election te jiti kena jaga hasil kuribole moka dia nai. Tai koishe maiki khan kunuba jaga te mota pra bi bhal ke kam kuri ahishe aro itia samay hoishe maiki khan ke bi moka dibole. Ami khan laga reporter Aram Achumi laga report huni sabo. First of all, they should be inviting common people like us to participate, but there was no invitation as such. Without the participation of the women, there will be no justice in the society, there will be no growth, you know. So we need equal participation, and for that we need the support of each and every one, at least for the women to set foot, you know, give us a step to set foot. When did we have our statehood? 61 or something. Till date, there is no participation from the women, no, from the side of our gender. And if you see the corruption level, how it's going, everything is still men, they are running, and you can see the show. So it is time to give chance for women also to step into politics. They are in every field, be it education, be it anything, women, they are equally, or if not in some areas, much better. Look at the results. Women, maiki khan iman top marishe do na. So there is no difference now when it comes to education, when it comes to work sector, anywhere we are doing equally, if not, we are doing better in some areas. So that should be seen, no, as an achievement for women also, coming out of the house and doing something that has not been done before, like our ancestors' times, that is different. But now things are changing, it has changed, and we need to move on according to how people are. Nagaland State Legal Services Authority pra Saturday din third quarterly National Lok Adalat ayojan kurishe. 11 district headquarters te National Legal Services Authority laga aegis under te NSLA janaishe 576 cases faisla kuri loishe. 1113 cases majote aro 4 crore 86 lakh 875 poisa shamil thakishe cases faisla kurate. Cases khan bishi bhag to bank recovery aro MACT cases opor thakishe. Lok Adalat to jhamela aro mamla khan faisla kuribole tarika ekta ase. Jun cases court te pending nohoile bi pre-litigation stage te ase, itu khan jaldi aro bhal pra faisla kure. Dimapur Chamber of Commerce and Industry, DCCI pra September 16 din pura Dimapur sheher te business ghor khan bon kuri dibole janai dishe. Nagaland sorkar pra kishim kishim NPGs aro sorkar agencies pra taxation bishi lua nimite. Itu mati kena thaka September 16 laga bandh opor aji Nagaland TV pra dawai bikri kura dukan khan te jai kena huda hudi kurishe. Pharmacist khan janaishe, tai khan itia tak dukan bon rakhibole eku khobor pa nai. Aro Pharmacy Association laga kotha hisab te kuribo. Ami khan Aram Achumi laga report aro huni sabo. Hello viewers, September 16 te business establishment khan kiman ase, etu Dimapur te etu sob bon kuribo kune DCCI pra khobor di dishe aro etu press release bi di dishe. Etu la opor te moikhan kotha kobole aji ula tu pharmacy khan la opor te ja ase. Kile mane tahan pandemic thake time te aru ki ki bon hoise koile bi pharmacy khan tu khula thake. To etu karne moikhan aji yate pharmacy uncle ekjon ahina ase. To uncle, apnar naam ki ase? G Dasgupta. Acha, apni etu kiman jana ase, etu date 16 te bon kuribo kowa tu moi age te koi dia nishina. Hoi, hoi, hoi. Etu pharmacy tu kichai bon nokore, ki ki hoile bi to. Nagaland Post te aji ami dekhise, eneka DCC pura establish, all business establish, sob remain close. Aji paise etu khobor. Hoile bi pharmacy te eneka to ami khan to dekha nai, ketiaba bon, all over India te sob khula thake pharmacy. Etu to life saving drug ase. Aru etia pandemic choli ase. Etu karne etu to ki koribo, etu apni khan jane. To apni khan bi ichatok to ku order ahia enika apni khan ke pharmacy ani bon kuribo enika khan to paise na pa nai? Na, etu to ami eko khobor poa nai. Khali paper te paise moi, baki khan eneka order aha nai. Etu DCCI para bon kura tu, etu la khobor apni ku jane ase na nai? Na, ami khan to actually social media pora khobor paise na. Hole bi mane movement bon ase na ase to thik na jane. Pharmacy laga to eku order pa nai. Ami khan to Medical Dealer Association pora takhe notice de na, pharmacy bon koribi, eneka koribi, bon lagibole ami khan support koribo lage eneka. Hole bi ami khan ita bi information eku pa nai. Bon thakisile ami to bon koriboi lagibo, etui ase. Aji tu newspaper tu aji la tu sa nai na. Hoile bi kali so social media te ni paise bon hoi na na. To ami khan pharmacy la tu eku bon, enia tu eku huna nai. Hoile bi bon thakise bole tu eni bon koribo. Aro any information paise bole eni bon kori dibo na. Aro matlab ki kobo? To apna bhabna ki ase? Kile mane pandemic time te bi pharmacy tu kichai bon kori dia nai. Khula thakise. To this time la bi olop etu case tu, etu tahan bon kura tu olop strict pa kura ase. Apni khan pharmacy khan bi ahibo paro na naparo, etu bon kura te apni thakibo na nathakibo, etu ki bhabna? Ha, thakibo. Ami khan any medicine association ase na, tai khan tu any bon koribo koile tu any bon kori dibo, eku nohoi etu tu. Ami khan yate pharmacist khan kotha koi loa piche te, tahan janibo paise, tahan bi najane, tahan bon hobo na nohobo. Hoile bi order tu paise koile etu medical tahan la pharmacist la association pra order tu ahise koile tahan bi bon kuribo kene ami khan ke janai dise. Etu khobor loina apni khan ke janai di ase. Moi Arama Chumi with camera person Zuchan for NLTV. Dimapur District Citizens Forum, DTCF, pra Saturday laga emergency meeting te faisla loise Dimapur Deputy Commissioners to etia tak jaga pra nahatai kena nutun complex Chumukedima te bodli nakuribi koi kena janai dise. Meeting loa samete forum pra reaffirm kurise 2014 August 25 aro 2015 June 5 Nagaland government ke poila laga memorandum dia to etia Deputy Commissioner's Office notun complex te bodli nakuribole nimite. Aro tai khan pra janaise jetia office to Chumukedima te bodli kurile Dimapur citizen to chup naboibo, itu homoi te DDCF pra state government ke tai khan laga binti huni dibi koise. Aro nutun Additional Deputy Commissioner, DC complex te thakibo thaka to ita ekta nishan age ase district te development aro growth manu khan bitor te anibo thaka to koi kena jani paise. Panchta manu ke 1000 kg laga marijuana rupees 4 crore laga security forces aro police pra Kukidolong September 7 te dhurise. Security forces pra joint operation rakhise police logote aro psychotropic substances itu panchta manu logote dhurise. Panchta bitor te charta to Senapati district Manipur pra ase koi kena jani paise. Tai khan panchta aro marijuana ke Chumukedima police ke dise koi kena jani paise. Nagaland Pradesh te 39 notun COVID-19 positive cases paise. Itu milai kena Pradesh te 30,594 te uthi jaise. Bimar pra 24 ghanta bitor te manu mura to duita ase. Aro itu milai kena Pradesh te 636 hoise koi kena jani paise. Dimapur pra 30 cases paise, Kohima aro Phek te tinta, aro Mokokchung te duita pai kena ase. 24 ghanta bitor te Pradesh te itia 639 active cases ase. Aro bimar pra bhal hua to 44 ase. Itu matlab 92.78% te recovery rate to khara ase koi kena janai dise 24 ghanta bitor te. Pradesh laga first Futsal Championship Nagaland Football Association aro Dimapur District Football Association mili kena Saturday din te Dimapur District Sports Complex para manishe. Special guest Geoffrey Yaden, Dimapur District Football Association para ek hapta te khilibole laga jaga joldi aro bhal pra banai kena itu championship te chulabo karone mon khushi kotha koishe. DTSC Stadium 20 sal age te grazing kuri laga jaga thakishe koishe. Hoilebi kunba manu khan karone itu jaga to aji stadium ekta hoishe. Tai players Kanke koise, Naga manu to football te bishi bhal ase. Ekta example to Doctor T Ao thakise aro 70s te Nagaland Police football team India laga top team te thakise koise. NFF President Nebo Sekhose pra janai dia to itu tournament All India Football Federation, AIFF laga approval pra mani ase aro tate pra jitia team jai kena Pradesh laga naam pra National Futsal Championship te hesa kuribo koise. Nagaland te students khan karne NEET exam to aji Dimapur te likhise. Porikha to likhibole Saint Mary Montessori Higher Secondary School bi ekta thakise. Nagaland TV pra jaga te punchi kena jankari loa homoi jani paise. Porikha likhibole aha students khan sob COVID protocols khan thik pra cholai ase. Exam hall bhitor te naja age temperature check aro sanitize kuri kena gushibole dise. Porikha to ek din hi ase aro aji sham 2 baji pra sham 5 baji tak thakibo. NET porikha karne alag alag centers bi ase koi kena jani paise. Aram Achumi pra report ani kena ase. Ahibi ami khan khobor huni sabo. Aji moi ete ahina thakia tu khobor paise, ete Saint Mary School, Higher Secondary School la bahar te ahina ase. To khobor pa hisab te tu yate NET la exam di ase koine khobor paise, to karne ami khan jaine ek students khan ekta duita kotha hudi sabo. Oh, my name is Fredila. Okay. Etu exam tu, how prepared are you to face this exam? I don't know. I'm not 100% sure. Like, I'll try my best. I'll give my best. And I'm little nervous as this is my first time. So, how many days are you going to appear this exam, or it's just today? It's just today. So, what time is it starting? It's from 2 p.m. to 5 p.m. So, how many centers are you appearing? Is this the only center or? No, there are many centers. I don't know which, I mean, how many, but there are many centers. Okay, thank you so much and best of luck for your exams. To moi yate students ke tu kotha koi lise hoile bi yate ekta concerned parents loi kotha koi sabo. To uncle, apna bacha bi exam di ase na? Hoi, hoi, ami la bacha bi exam dibole gusi jaise etia. To apna bhabna tu ki ase, like, etia tu pandemic chuli ase. To etia enika exam dia la upor te apni ki bhabna ase? Etu tu pandemic nimite tu ami bhabna eku nai. Hoile bi etu ami khan para tak tu pandemic hoi ja ase, hua tu dunia tu enika hoi ja ase. Hoile bi ete ami khan Nagaland te tu ekdom strict bi nohoi. Hoile bi tai khan yate gusa time te tai khan ekdom strict kuri na pathai dise. Kinika kinika hobo future nimite tu ami kobo na pare. Etia nimite tu tai khan ekdom strict kuri na bhal pra punchai dise. Acha, etu pandemic time te bishi mon dukh thakise exam etu halibole. Hoile bi SOP khan bishi bhal pra maintain kuri kena etia bhal pra chuli ase, etu karne bishi khushi pala etu ekta eni koi dia ase. Bacha karne tu etu, tahan SOP thik thak ase, etu karne tai exam dile eku nohobo koine biswas ase na? Hoi, moi eku mon dukh nai, etia tu takhan thik maintain kuri kena bhitor te ghushai dise. Etu karne bishi etia tu mon ene halka hoi kena khushi para etia moi ghor te jai jabo. Thank you, aunty. To aji ahina mohan yate janibo para tu NET exam di ase janibo parise aro etu tu khali yate nohoi ne khobor hisab te tu Kendriya Vidyalaya te bi tahan para exam tu tate bi center ekta ase koina koise aro alag alag jaga te bi ase koina koise. To yate la center te ena ama baba khan lo kotha koa aro students khan lo kotha koa hisab te ama baba khan bi janai dise tahan SOP eman bhal para saine exam dibo di ase, etu karne tahan eku mon dukh nai koina janai dise. Etu khobor loina ahi ase moi Aram Achumi with camera person Zichan. Rural Development to People's Plan Campaign Activities laga hesa thaka nimite ek din laga orientation training line department nodal officers Gram Panchayat Development Plan karne rakhise 2021 September 10 conference hall te K Nebo Shekhose Joint Director RD Department aro State Nodal Officer pra itu meeting loise aro jua sal laga activities highlight kurise aro koise itu sal laga plan to keneka hoile bhal kuri kena jabo. Sob activities khan Gram Samvad app te dalibi koise aro sob jaga pra members khan ke shamil thakibi koise, campaign to successfully banabole nimite. Sekhose pra district level nodal officers khan ke nominate kuribi koise, facilitators aro frontline workers khan ke. Panchayat award jitia nishina alag sal te itu sal te bi eneka mehnat kuri kena hasil kuribi koise. Itu meeting to nodal officers, environment, forest and climate change, NRE, school education, water resource, fisheries, aro AR, ENC, PAT, AH and veterinary, agriculture, employment, art and agriculture and welfare department khan thakise. Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal aro bi AAP laga National Convener chunise, party laga National Executive Meeting aji te. National Council AAP pra 34 notun executive body members chunise Kejriwal milai kena. Itu 34 members khan party laga national convener chuna kuribole takat ase. Arvind Kejriwal to national convener thakibo Aam Aadmi Party laga aha 5 sal karne. Party leaders Pankaj Gupta aro ND Gupta bi secretary aro party treasurer laga zimidari dise. Union Health Ministry aro Indian Council of Medical Research, ICMR pra mili kena notun guidelines hisab COVID bimar pra muri ja manu nimite official document issue kuribo koi kena janai dise. Sorkar pra Supreme Court ke itu guidelines di kena thakate RT-PCR, molecular test, rapid antigen test, hospital nohoile bi alag inpatient facility khan pra dura khan ke hi COVID case ase koi kena manibo. Aro itu khan nimite compensation mangise. Sorkar pra guidelines banai kena thakate koise, COVID test kuri kena 30 din homoi te mot hui ja, nohoile bi ki din te COVID ase koi kena durise, aro hospital nohoile bi inpatient facility te mot hui ja khan sob to itu guideline opor provision bhal pra samjhai ase koi kena janaise. Bimar manu hospital nohoile bi ghor te muri ja aro mot ki karan pra hoise itu laga medical certificate to Registration of Birth and Death Act 1969 under section 10 hisab COVID mot ase manibo koi kena janaise. COVID pra mot hui ja ghor manu ke bhabi kena court pra sorkar ke September 3 hearing te official documents issue kuribole thaka opor sadharan guidelines banabole janaise. Sunday te Indian Women's Hockey Team All Women Fit India Run 2.0 te shamil hoise. Tai khan 11 Murti Mother Teresa Crescent Road pra loi kena National Police Memorial Hospital Chanakyapuri tak polaise. 75th sal Desh Azad pa jashan mana Azadi Ka Amrit Mahotsav under Central Industrial Security Force, CISF pra organize kurise koi kena jani paise. Pula piche te 11 Murti Mother Teresa Crescent Road te pochor 7 baji ata te Nand Gopal Gupta, IG, CISF, NCR pra flag off kurise. Indian Women's Team tai khan 8 June logote 200 CISF laga Virangnas Run te shamil hoise. Girl Up Pakistan pra poll conduct kurate jana 55% Pakistani khan khushi ase Taliban pra Afghanistan kabza kuri lua to. Poll thakate 2400 manu majote sawal ekta uthise, juti tai khan Taliban pra Afghanistan kabza kuri lua to khushi ase na nai koi kena. Poll thakate jani buli pa 55% to khushi ase, 25% to khushi nai, aro 20% to eku response nai koi kena. Pakistan te survey to August 13 aro September 5 majote thakise. Itu homoi Taliban pra alag provinces sob kabza kuri kena thakise, hoilebi Kabul hi nakuri kena thakishe koi kena jani paishe. Survey thakate 58% mota aro 36% maiki Taliban pra Afghanistan kabza kuri lua opor mon khushi janaishe. Taliban sorkar ke support kuri kena survey te shamil hua khan laga sal aro gender bi jani bole paishe. Tate 68% manu to 50 sal opor thakishe. Emma Raducanu US Open jiti kena Britain te khushi manishe Queen Elizabeth pra loi kena. 18 year old Emma Raducanu 19 year old Canadian Leylah Fernandez ke harai kena itihas banaishe. Britain laga first women Grand Slam Singles Championship jitibole Virginia Wade pra 1977 te Wimbledon jitia piche te. Raducanu to sobse youngest US Open champion Williams 1999 laga jeet piche te. Tai to first US Open Women's Champion ase. Set ekta bi drop nakuri kena Williams piche te. Queen pra badai janaishe Raducanu ke tai laga jeet opor aro koishe iman komti sal te iman dangor jeet to takat aro mon di kena kam kura laga sabut ase. Dear viewers, itya nimite news now samapt kuri di ase. Hoilebi notun updates nimite sai thakibi Nagaland TV.